Салам алейкум. Чаз къе Лезги газетдин издательствода Арбен Мехединович Къардаш аваз, Министерство цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации патай квез и почётная грамота гуз кӀанзава. Грамота язва гьи за заслуги в развитии средств массовой информации и массовых коммуникаций, издательской и полиграфической деятельности, сохранение культурного наследия, многолетний плодотворный труд. Арбен муаллим, куьн чи лезги шаир, писатель, куьне уже и йикъара заз чиз куьне лагьайвал, 35 йис жезва издательство, Дагестанский книжный издательство кӀвалахиз, главный редактор яз. Квез сагъвал гуя, квез им лайихлу награда я, им заз квез вручить ийиз кӀанзава, сагъ хьуй куьн. Сагърай, чухсагъул. Чухсагъул. Сагърай. Сагърай. И зун гзаф къе шад я ихьтин награда заз гунал, ихьтин гьуьрметдин грамота. Им гун паталай чи ФЛНК-ди, вичин партия кьунвайди заз чизва. Гьам рикӀел гъайидини, ихьтин, гьам кьилиз акъудунни, гьам чпин зегьметар чӀугур чи лезги стхаяр Москвада ава, чи культурный автономиядин тешкилатда ава. И тешкилат чи халкь агудзава, чи халкьдин тӀвар хкажзава, чи мурадар агудна, гьабур кьилиз акъудзава, ихьтин чӀехи тешкилат я. Чун гьада вири течизвай ксарни агатна кӀанзавай хьтин чӀехи тешкилат я. Заз абуруз виридаз сагърай лугьуз кӀанзава, виридан рикӀе авай мурадар кьилиз акъатна кӀанзава. Чи рикӀе авай мурадар, мурадни сад я, чи халкь авадан хьун, гуьрчег хьун, авадлани гзаф къуватлу хьун, ада вичин рикӀин мурадар вири кьилиз акъудна, гьабур кьилиз акъатна жагъун, гьам чи мурадни, макьсадни вири я. Сагърай чи лезги стхаяр. Сагърай, муаллим, квез и йисуз 60 йис хьана, юбилей квез гена мубарак. Сагърай, сагърай, сагърай. Ахпа Лезги газетдин заз хъсан гафар лугьуз кӀанзава, Лезги газетни чи чӀехи газет я, виш йис и Лезги газет чи и майданра аваз, чи халкьдихъ руьгь кутаз, чи халкьдихъ дамах кутаз, чи халкьдин гьихьтин хъсан кӀвалахар хьанватӀа, гьихьтин чахъ инсанар, гьал рухваяр, игитар, тарихдин векилар аватӀа, ада садлагьана виридаз чирзава, машгьурзава. Гьа идалди чун а Лезги газет агудзава. Заз Лезги газетдин коллективдизни пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава, гьабурухъни агалкьунар хьана кӀанзава. Лезги газет зун патални, зи яратмишунар патални ихьтин чӀехи чка я, чӀехи эбе я. За жуван, заз трудовой книжка гьа Лезги газет гайиди сифтени-сифте, зун мектеб куьтягьна иниз атана, почти чи вилик кӀвалахайди за са йисан къене, ахпа зун Москвадиз литературный институтдиз физ я. ГьакӀ хьайила куь вири сагърай, зун шад я куьн акунал, куь гъил кьунал, квехъ галаз къе ацукьна са ихтилатар авунал, сагърай куьн вири. Сагърай, сагърай.